The music goes round and around 80th edition. Good evening to everybody who is listening us tonight. Tonight everything is different. Tonight we are doing a very special program which is meant in support of the civil rights movement in the United States of America. I know that some artists have called for a Blackout Tuesday, and as much as we respect their decision, we are not going to do this because Trump is talking and white supremacists are talking. So we have to raise our voice and to speak the language we can speak, which is music. Every music we're going to play tonight is one way or another connected with the struggle of the black movement against white supremacy, racism, oppression and discrimination. Heute Abend ist alles anders. Heute Abend ist unsere 80. Sendung von The Music Goes Round and Around. Aber heute Abend geht es vor allen Dingen um den Kampf der amerikanischen Bürgerrechtsbewegung gegen Unterdrückung, gegen Rassismus, gegen Polizeigewalt. Und vor allen Dingen geht es natürlich auch um George Floyd, der umgebracht wurde von einem Polizisten und der zum Symbol geworden ist der Unterdrückung der schwarzen Bevölkerung in den Vereinigten Staaten durch die Polizei. Seit Jahren, seit Jahrzehnten geht das so. Und jetzt sagen viele Menschen, genug ist genug. Es gibt Künstler, die dazu aufgerufen haben, heute einen Black Tuesday, Blackout Tuesday zu machen. Und nichts zu posten, nichts zu senden, nicht zu sprechen, nicht zu spielen. Wir respektieren deren Entscheidung, aber wir glauben, etwas anderes tun zu müssen. Denn solange Präsident Trump dazu aufruft, die Armee zur Niederschlagung der Proteste zu benutzen, solange Präsident Trump friedliche Protestierende in Washington mit Blend- und Tränengasgranaten auseinandertreiben lässt, weil er zu einer Kirche laufen möchte, solange er sich benimmt wie ein Diktator, solange dürfen wir eben nicht schweigen. Das ist das, woran wir glauben. Und deswegen ist das heutige Programm in der einen oder anderen Weise mit allen Songs, die wir spielen werden, gewidmet und verbunden mit diesem Kampf gegen Ungerechtigkeit. So this program is dedicated to George Floyd, who died by police brutality. We don't want to be silent. We don't want to be quiet. While President Trump is threatening to use the US military to quell the protests, and as long as the President of the United States of America is clearing the streets with grenades, tear gas grenades, just because he wants to walk over to a church. We are not going to be silenced by this. However, we are going to do our song of today in a different way. All music we're playing tonight is connected with black artists. But the first song, as always, is being suggested by David Trump. Here is God Bless the Child by Billie Holiday. That's not you, that's not you. And the Bible said it, and it still is news. Mama may have, Papa may have, but God bless the child that God is on, that God is on. Please vote number 1, and the song will be played at the end of the show in full length. Here comes song number 2. It's a blues, written by W.C. Handy, and it's called St. Louis Blues. Der zweite Song, der vorgeschlagen wurde von Jörg von Neuting am Kornett, und Daniel Duspiva am Tenor Saxophon. Dieser Song, der von W.C. Handy geschrieben wurde, St. Louis Blues, den spielen wir jetzt, und es ist die Nummer 2.
diesen Song gesungen hat. Rachel? Stormy Weather, sang by Lena Horne. Don't know why there's no sun up in the sky. Stormy weather since my man and I ain't together. It's raining all the time. Life is gloom and misery everywhere. Stormy weather, just can't get my poor self together. Worry all the time. Worry all the time. And now you can vote for the song of today, depending on which one you like to be played at the end of the show in full length. Jetzt könnt ihr wählen, 1, 2 oder 3, welchen Song möchtet ihr gerne, dass wir ihn am Ende der Show spielen, in voller Länge. Bitte votet 1, 2 oder 3. Lena Horne, she was a great star in the 1940s, but because she was black, she could not reach the highest in Hollywood. And she is just one of the many examples of great black artists who were blocked from the ultimate success because of racism in the United States. Lena Horne war eine fantastische Sängerin, sie war eigentlich ein großer Star. Aber einen Oscar bekam sie nicht, denn sie hatte die falsche Hautfarbe. Wir wollen jetzt an ein großartiges Werk erinnern. Geschrieben haben es George und Ira Gershwin. Es war die erste Oper, die das Schicksal der Schwarzen in ihren Mittelpunkt stellte. Und zwar die Oper Porgy and Bess, die 1935 herauskam. Und George und Ira Gershwin haben verfügt, dass szenische Aufführungen dieser Oper auf Lebenszeit und für immer zu erfolgen haben mit schwarzen Darstellern. The song that we are going to play now comes from Porgy and Bess, an opera that has been released by George and Ira Gershwin in 1935. A very bold thing, because it was an all-black opera, and George and Ira Gershwin had decided that only black artists are permitted to perform this opera. And this song is called Summertime. Rachel. And the living is easy.
Damals, in der Zeit, als unsere Musik, die Swing-Musik populär war, war Rassendiskriminierung eine Selbstverständlichkeit, eine Normalität in Amerika. So gab es zum Beispiel den legendären Cotton Club. In dem Cotton Club traten schwarze Künstler auf. Aber Schwarze waren im Club selbst nicht zugelassen. Das Publikum war ausschließlich weiß. The Cotton Club in New York was a hot spot in the 1920s and 30s. Black artists were performing there. But blacks, people of color, were not permitted in the club. Here's a song that has been performed by one of the great stars of the Cotton Club, Cab Calloway. David Herman sings, Mama, I Want to Make Rhythm. Skin and dot, that to the rap, better. Oh, mama, I wanna go, I wanna go, goodbye. Just wanna go, skin and dot, beat that, rock it, what it is. I got no desire to carry a spread of barriers, and there's some limit to primitive time, mama. Oh, I wanna make rhythm. Stradivarius, but there's a limit to primitive in my time. In the year 1939, Abel Meropol, a Jewish Russian teacher and member of the Communist Party of America, watched a report and read a report in a newspaper about lynching in some southern states of the United States of America. He wrote a poem and published it. Later on, this song became one of the most political songs in jazz history. Hier ist ein Lied, das basiert auf einem Gedicht von Abel Meropol. Er war ein jüdischer, russischer Lehrer und Mitglied der Kommunistischen Partei Amerikas. Nach Berichten der Zeitung, die er las über die Ermordung von Schwarzen, über die Lynchjustiz in den Südstaaten, schrieb er ein Gedicht, veröffentlichte das in einer kleinen Zeitschrift. Daraus wurde dann eines der politischsten Lieder des Jazz überhaupt. Here's this song. Rachel Herman is going to sing, and James O'Gall, thanks a lot for suggesting it. Here's Strange Fruit.
southern trees bear strange fruit, blood on the leaves and blood at the root, black bodies swinging in the southern breeze, strange fruit hanging on the poplar trees. Pastoral scene on that gallant south, the bulging eyes and the twisted mouth, scent of magnolia, sweet and fresh, then the sudden smell of burning flesh. Here's a fruit for the crows to pluck, for the rain to gather, for the wind to suck, for the sun to rot, for the trees to drop. Here's a strange and bitter crime. Never should we be silenced. Never should we be quiet on injustice and racism. And what happened to George Floyd can happen to anyone, any person of color, and not only in the United States of America. My wife is from Africa. My kids are black. I know what we are talking about. So we have to stand on this in solidarity and to protect each other, no matter what. Meine Frau ist in Kenia geboren, meine Kinder sind in Deutschland aufgewachsen, aber es sind afrikanische Kinder. Und sie wissen genau, wovon die Rede ist. Wenn es heißt, dass wir aufstehen müssen gegen Rassismus, dass wir nicht schweigen dürfen, nicht einen einzigen Millimeter zurücktreten dürfen. Denn wenn wir zurücktreten, kommen die anderen. Hier ist ein Lied, zu dem David etwas sagen kann. Eine großartige Melodie. (1941) war nicht nur für Duke Ellington ein wichtiges Jahr, sondern überhaupt für die Afroamerikaner des Landes. Denn in diesem Jahr hatte Duke Ellingtons erstes Musical Jump for Joy Premiere. Und es war das erste Musical, das überhaupt wirklich über den Rassismus in Amerika sprach. Es hatte natürlich auch nur schwarze Darsteller. Und alle Songs wurden von Duke Ellington geschrieben und unterstützt wurde das Musical von linken Hollywood-Schauspielern und Autoren, zum Beispiel auch Mickey Rooney. Hier ist dieser Song aus diesem Musical. 1941 was a very important year for not only Duke Ellington but also for the African Americans. Then in this year, the first musical of Duke Ellington, Jump for Joy, had its premiere. And the very important thing about this musical is that it was the first musical that talked about the racism in America. Of course, it was an all-black cast, and all the songs were written by Duke Ellington. And this musical was also supported by Hollywood actors and writers, for example, even Mickey Rooney. And here's the song of the musical Jump for Joy. Here is Jump for Joy. Fairly well, land of cotton now. Our style, our desire, jump for joy. Don't you believe? I do believe, and we kill, and you thrill.
see passions grooving, great passions, just like the Technicolor movie. When you meet up in heaven and you meet a St. Pete and tell a boy to jump for joy, step right in and give him skin and jump for joy. Well, let them cut it out of style, on each side, jump for joy. Don't you grieve, little leaf, I'm a horse, my believe, I can kill, I just thrill, jump for joy. Have you seen passions groovy? Great passions, like a Technicolor movie. And if you come unto heaven, you know some people and a boy jump for joy. Step right in, give him skin and jump for joy. Jump for joy. And now we would like to know which of the 3 songs have been voted by you as the song of today. Wir würden jetzt uns natürlich sind gespannt zu erfahren, welcher Song von euch zum Song of Today gewählt wurde an diesem ganz besonderen Tag. Rachel? Well, it's definitely no surprise that all the songs got almost the same vote numbers, but because all of them are beautiful. But one got 1 point more. St. Louis Blues. All right. And here's St. Louis Blues, W.C. Handy. All right.
upon us, you and us, to fight against what we are united on, fighting against racism, oppression, and discrimination. It starts with ourselves. It starts with our neighborhood, our friends, with silly jokes we cannot accept, with discrimination where we have to say no. We can start this thing with ourselves. Wir können gegen Diskriminierung und Rassismus auch selbst sehr viel tun. Wir müssen nicht darauf warten, dass andere es tun. Wir selbst begegnen solchen Dingen, auch hier in Deutschland, jeden Tag, oder vielleicht nicht jeden Tag, aber regelmäßig. Und dann kommt es darauf an, schweigen wir, lächeln wir drüber hinweg oder sagen wir etwas. Ich war noch nie für Schweigen und ich war nie dafür, etwas wegzulächeln. Und ich glaube, dass man dem entgegentreten muss, mit den Mitteln, die man hat. Unsere Mittel, die Band, das ist die Musik. Und wir haben versucht, heute bei der Music Hall Round the Round mit unserer Musik etwas zu sagen. We wanted to tell you something with the language we speak, and this is the language of music. I hope it encouraged you. Our hearts go out to the family of George Floyd. Our hearts go out to all of them who are now in the streets of Los Angeles, San Francisco, New York, Washington, Minnesota, Boston, wherever you are. Our hearts go out to the peaceful protesters, and we wish you all the success you needed. And we would like to say goodbye today with a wonderful song that has been written by Oscar Hammerstein and sung by many greatest artists, of which one was even a guest of this house, Paul Robeson, a close friend of my father. He changed the lyrics from dying to fighting, and we are going to perform this version as our closing number tonight. Wir würden uns verabschieden heute, anders als sonst, mit einem Lied von Oscar Hammerstein. Ein Lied über das Leiden der Schwarzen, das von vielen großartigen Sängern gesungen wurde. Einer von ihnen war hier in diesem Haus, Paul Robeson, ein Freund meines Vaters. Und er hat den Text verändert. Er hat ihn verändert, von Sterben zu kämpfen. Und damit möchten wir uns schließen heute, mit dieser Version von Paul Robeson von Old Man River. Here we all work along the Mississippi. Here we all work while the white folk play, pulling back boats from the dawn till sunset, getting no rest till the judgment day. Don't look up and don't look down. You don't despise the white boss frown. Bend your knee and bow your head. Pull that brake until you're dead. That's the old man called the Mississippi. That's the old man I don't like to be. What does he care if the world is traveling? What does he care if the land ain't free? We must know something, but don't say nothing. He keeps on rolling. He just keeps rolling along. He don't plant potatoes, he don't plant cotton, and those who plant them are soon forgotten. But Old Man River just keeps rolling along. You and me, we're sweat and strain, body all aching
Thank you very much for listening. We'll see you tomorrow, and goodbye and good night.